Ko te pūtaketanga mai o te kaupapa, ko te hiahia o te kaiwhakahaere i tētahi wharekai ōrangaranga i Ōtautahi ki te whakareorua i te rārangi kai kia noho tahi ai te reo Māori me te reo Pākehā. Heoi, nā te pai o ngā mihi ki tērā āhuatanga ka toko ake te whakaaro kia whakahaere whakaakoranga reo Māori ki roto i te wharekai. Mea rawa ake, ka tae atu te 600 tāngata, ahakoa te makariri o te pō. I haere a Irena Smith ki tētahi o ngā whakaakoranga reo nei kia kite ai ia, he aha te take e muia nei e te marea. Tau, ranga, tauranga, tauranga. Nice and loud all together, tauranga, ka pai. Kua tau te tini o Ōtautahi ki te ako i te reo Māori. How many books? More than one, so we're using te or ngā? Ngā, ka pai. Ahakoa itiiti noa iho ngā kupu e whakapuaki ana e te tangata, ko te mea nui, kei te kōrerotia tonutia. Nē, mā te aha i te, mā te aha i te iti o te kupu, ko te mea nui, kei te, ko, ko te wairua e aroha ana ki tō tāua reo. Koinei te karaehe reo tuatoru kua whakahaeretia e te pakihi hoko kai o Fush. Ngā rua wāhia. So everyone say ngā rua. Wāhia. Nice. Kua ohorere rātou ki te tokomaha o ngā tāngata e hiakai ana ki te reo, me ā rātou kai anō hoki. I te pō Mane kua taha ake nei, i tae mai te tini me te mano, kei te takiwā o te 600 tāngata i tae mai ki te ako i tō tāua reo Māori. He mea nui ki te whānau Matthews kia whāngai i te marea ki ngā hua o te ao Māori. He pakihi tēnei e whai whakaaro nui ana ki te reo Māori hei reo kōrero ia rā. Kia ora. Tēnā koe. He ika me ngā māra rīwai, koa? Ara mai, ara mai tētahi āhua. Tēnā koe. Ināianei, kua whakawhānui ake tērā ki te hapori katoa o Ōtautahi. I'm here because I'd like to um, learn a bit more te reo. It's something I've always wanted to do. Te reo is just an important part of who we are as New Zealanders. You have made it accessible, so I haven't had to go looking for it. A total Māori person. That's what I want to get out of it. Pronunci pronunciation of the Māori language better. He manako e tutuki ana, ahakoa he haora kotahi i te wiki. Kei te, kei te kī mai te iwi, kei te hiahia rātou ki tēnei momo kaupapa, ā, ko te painga atu pea tērā, he, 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 he tohu pai tērā mō tō tāua reo Māori haere ake nei, nē. Nā te nui o ngā tāngata huri noa te motu kua whakapā atu kia haria te kaupapa ki tā rātou rohe. Kei te whiriwhiri a Anton i tētahi mahere e puta ai a Fush me ngā karaehe reo ki te iwi whānui. Irina Smith, Te Karere.